Wo ist Mädchen? Be careful, it's Minyan that started בערך 4 years ago with just that, barely a minyan. I think there were maybe 11, 12 people at the first minyan. קיין עין הרע, the ציבור has grown to where now it's four times as much. Bye bye. The process of searching for a רב began about 3 years ago. It was a long process, a difficult process. ברוך השם, we reached a decision, the right decision. Of course, the שאלה is everybody always has their own, their own דעה, their own, what's, what exactly is in the נקודה that you look for in a רב, in a מנהיג. I believe it could be it's a מדרש. Before משה רבינו was נפטר, he דאוונט דער אייבערשטער, וידבר משה אל השם לאמר יפקד השם אלוקי הרוחות כל בשר איש על העדה. משה רבינו asked הקדוש ברוך הוא to be ממנה ממלא מקום. דארף מען נאכאמאל אנהייבן מיט א ברשות הרבנים החשובים פון די סוף אז קומען זיך משתתף זיין גרויסע מעמד. שטייט אין חז"ל אויף עזרא הסופר, די גמרא ברענגט אין סנהדרין ראוי היה עזרא שתינתן תורה על ידו, אלמלא קדם משה רבינו. און שטייט אין די גמרא אז אף על פי אז די תורה איז שוין געגעבן געווארן דורך משה רבינו, אבער די כתב איז נשתנה געווארן בימי עזרא, פריער איז געווען כתב לבנאי, און יעצט איז געווען כתב אשורית, און אין די זמן פון עזרא הסופר איז געווען א געוואלדיגע אויפבלי פון תורה, און עמלה של תורה, און רבי עקיבא היה דורש כל אות ותג, דאס איז אויפגעטון געווארן אין די זמן פון עזרא הסופר, געווען עמוד התורה. און און דעם געוואלדיגע מיטפיל, דעם נושא בעול עם חבירו, מ'האט געהערט פריער אז נושא בעול עם חבירו כל אחד ואחד, און ער איז ראוי און פאסיג צו טראגען דעם כתר, כתר מלכות פון מלכי רבנן. עס שטייט אויכעט אויף יוסף משלו נתנו לו, אז יוסף'ס מלכות שטייט אין חז"ל משלו נתנו לו, אז שטייט דאך ער האט ער האט פארדינט זיין מלכות, ער האט פארדינט די מלכות, זיין מלכות איז געוועזן פיך פיו של נשוק בעבירה, על פי שכיש גמי, ס'איז געוועזן ווי חז"ל זאגן אלץ וואס ער האט זיך מוסר נפש געוועזן האט מען אים געגעבן משלו נתנו לו. איך וויל זאגן נאך א געוואלדיגע מעלה אויף דעם מרא דאתרא, און איך וויל געבן א ברכה אז דאס זאל זיין טאקע משלו נתנו לו, ווי איך רעד דא היינט ביינאכט, אבער לעולם האט געדארפט רעדן רוזשינער רב מלכיאל. איך ווייס נישט קיין קיין סאך יונגעלייט וואס האבן א חברותישאפט לאנגע יארן מיטן ראש ישיבה, עס טרוד אז מען זאל האבן א חברותישאפט, אבער איין מרא דאתרא איז ממש פון די יחידים וואס מען קען ציילן אויף איין פינגער וואס האט א חברותישאפט מיטן ראש ישיבה מפעם לפעם משבוע לשבוע ווען מען קען עס געוואלד. דא זיצט אויף אן אנדער זייט דער חשוב'ער דיין, דער דיין זאל געזונט און שטארק זיין, וואס דער מרא דאתרא איז דבוק, זיי לערנען יארן צוזאמען, ס'איז א באזונדערע מעלה, א באזונדערע מעלה ובו תדבק, צו זיין דבוק צו תלמידי חכמים, דעם כח פון ביקוש, יעדער מענטש איך קען שוין אליין, איך קען, ניין, זוכן צו קענען מדבק זיין מיט תלמידי חכמים, וואס מען קען האבן, וואס מען קען מער האבן. מיט א גרעסערע, מיט אזא, עפעס א זעלטענע זאך, און זאל געבן די ברכה דאס זאל זיין משלו נתן לו, זיין זיין קהילה זאל אויכעט אזוי זיך פירן, זאל זיין טאקע די בני הקהילה זאל זיין דבוק אינגאנצן משלו נתן לו, אזוי ווי זיין גדלות החלק וואס איז גרויסע תורה און יראה, ווי מ'האט גערעדט פריער אבער די בו תדבק, זיין דבוק תלמידי חכמים דא די קהילה האט ברוך השם גענומען צו זיך א מרא דאתרא און זאל טאקע ווערן נתקיים די בו תדבק און דורך די דורך דעם וואס איז דבוק צו דער אונזער חשוב'ע מרא דאתרא זאל זיך די גאנצע קהילה בעזר השם הייבן און הייבן און דאס וועט זיין די תיקון וואס אלע זאלן זוכה אין דעם זמן וואס מ'האט אנגעהויבן דאס איז די זמן פון ירידה רוחנית דאס זאל זיין זיין ביי אונז אלע פון עליה רוחנית מען קען זיך אויפהייבן אין תורה און יראת שמים און עבודת השם וועט אונז געבן כסדר געוואלדיגע הצלחה און ברכה אין די קהילה זאל זיין א קהילה וואס זאל זיין לשם ולתפארת בישראל. ס'איז א בית מדרש וואס ס'דא דארט א רב א מורה דרך וואס איז כסדר מעורר כסדר מחזק דערמאנט כסדר אויף אלע עניני רוחניות. היינט איז האבן א רב א מורה דרך איז נישט סתם עפעס א מעלה בעלמא א לוקסוס. יעדער ווייסט דאך אז היינט ליידט מען, מען לעבט דאך אין א דור המבול. יעדער ווייסט דאך וואס וואס טוט מען אין א מבול, אז ס'דא א מבול איז דא א תיבה, די תיבה דאס איז די עצה וואס קען זיך מציל זיין פון דעם דור המבול, די מים הזדונים. איז וואס איז די תיבה היינטיגע צייטן? דאס איז די בית מדרש, די כותל הבית מדרש. דארט ווי ער דאווענט, ווי עס קבוע עתים לתורה, דורך די בית מדרש, דאס איז די תיבה וואס א איד קען זיך ראטעווען פון די דור המבול. נאר וואס דען, מען קען נישט זיצן אין בית מדרש א גאנצן טאג, מען דארף דאך ארויסגיין אויפן גאס, מען דארף עוסק זיין אין פרנסה, נו וואס טוט מען ווען מען גייט ארויס פון בית מדרש? ווי איז שייך אז א מענטש זאל קענען ווערן ניצול פון דעם מבול ווען ער גייט ארויס פון בית מדרש און גיין אויפן גאס? נאר מען טרעפט א בית מדרש ווערט אנגערופן אוהל, מה טובו אוהליך יעקב זאגן חזל וואס גייט ארויף די בתי כנסיות און בתי מדרשות איז לכאורה וואס עפעס א בית מדרש הייסט א אוהל? א בית מדרש דארף זיין עפעס א קביעות'דיגע זאך, א אוהל איז דאך א דבר ארעי, וואס עפעס א בית מדרש רופט זיך א אוהל? נאר איך מיין ס'ליגט דא א מורא'דיגע כוונה אז א מענטש דארף זיך אזוי שטארק מקשר זיין מיט די כותל הבית מדרש, מיט די אויר הבית מדרש, אז אפילו ווען ער גייט ארויס פון בית מדרש, ער גייט ארויס אויפן גאס, דארף ער זיין אזוי דבוק צום בית מדרש אז ער זאל קענען מיטנעמען די בית מדרש מיט זיך ווי ער גייט, בית מדרש דארף זיין א אוהל, נישט קיין קביעות'דיגע זאך, אז א מענטש גייט ארויס פון בית מדרש זאל ער קענען מיטנעמען די ד' כותלי הבית מדרש און דאס זאל זיין א מפסיק צווישן אים און די גאס און די הבלי עולם הזה.